Чӑваш автономи облаҫӗн ҫавра ҫулне халалланӑ уявсен ярӑмӗ Ҫӗмӗрле тӑрӑхне ҫитрӗ. Районта ҫитес эрнекунччен ҫӗрҫуллӑх марафонӗ иртет. Шкулсемпе культура ҫурчӗсенче Чӑваш киностуди ӳкернӗ фильмсене кӑтартаҫҫӗ. Ҫӗрҫуллӑх марафонне пухӑнакан хӑнасене Ҫӗмӗрлери культура ҫуртӗнче Шанчӑк халӑх ансамблӗ юрӑ-ташӑпа кӗтсе илчӗ. Автономи облаҫӗн юбилейне хатӗрленсе вӗсем ятарласах ӗлӗкхи чӑваш юррисене вӗреннӗ. Вӗсене халӑх умне кӑларас теҫҫӗ. Эпир ҫак коллективпа тӗрлӗ конкурссенче, тӗрлӗ фестивальсенче, районта кӑна мар, республикӑра кӑна мар, республика шайӗнче те тухса ҫӳретпӗр. Гран-при те илсе килетпӗр ӗнтӗ. Лауреатсем те пулнӑ сахал мар. Яланах вӗсем пирӗн маттур ҫынсем, пур ҫӗртре те пултаруллӑ. Ниҫта кайсан та намӑс курмастпӑр. Нихҫан та вырӑн йышӑнмасӑр килмен. Кунтах якуртушкӑньсем тӑван халӑх пуянлӑхӗпе паллаштаракан курав хатӗрленӗ. Пӗтӗмпех хӑйсен аллипе ӑсталанӑ. Пирӗн тӗрлӗ енлӗ кружоксем пур. Ытларах эпир ӗҫлетпӗр чӑваш тӗррипе тата чӑвашсем ӗлӗкрен авалтан тӑхӑннӑ пуҫа ҫыхмалли масмаксене тата пуҫа тӑхӑнмалли тухья хушпу тӑватпӑр. Ҫак куравра ҫавӑн пекех ачасен ӗҫӗсем те пур, аслӑрах ҫынсен ӗҫӗсем те пур. Хам ҫинчи ҫупуҫ та хам ӑсталанӑ ҫипуҫ. Ҫӗрҫуллӑх марафонӗ иртнӗ эрнере Пӑрачкав тӑрӑхӗнче пулнӑ. Халӗ унӑн палли Ҫӗмӗрле районне куҫрӗ. Ҫывхарса килекен республика уявне халалласа кунта чаплӑ концерт иртрӗ. Алран кайми аки-сухи. Уяв программине ҫӗршывра астӑвӑмпа мухтавлӑх ҫулталӑкӗ пулнине шута илсе йӗркеленӗ. Аслӑ Ҫӗнтерӗвӗн 75 ҫулне халалласа сцена ҫинче чуна пырса тивмелле номерсем кӑтартрӗҫ. Ҫамрӑксем салтаксем вӑрҫа мӗнле тухса кайнине те, ялта юлнӑ халӑх шартлама сивӗре Сӑр хӗрринче хӳтӗлев чикки тунине те сӑнарларӗҫ. Вӑрҫӑри салтаксен ҫырӑвӗсене вуларӗҫ, ташӑсем ташларӗҫ. Аслӑ Ҫӗнтерӗве упраса пурӑнни нимрен паха пулнине палӑртса уявра Тӑван ҫӗршыв тата туслӑх пирки юрӑсем янӑрарӗҫ. Чӑваш Республикин 100 ҫулхи юбилейне халалланӑ марафон пуш уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗнче Вӑрнар районне куҫмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Артур Галкин.